Tervist! Mina olen kohtutäitur ja kuidas näete, siis ma olen kohtutäitur juba 2001. aastast saadik. Aga hoopis enne seda, kui ma kohtutäituriks sain, hoopis enne seda sain ma 3 korda emaks. Praegu olen ma ka juba 3 korda vanaema. Ja minu ettekandest näete, siis lapsega suhtlemise probleem on üks probleem, aga minu enda elu on mulle näidanud, et hoopis suurem probleem on see lapsega mitte suhtlemine. Nii et kui te mõtlete kogu aeg sellele, kuidas saada lapsega kokku, siis katsuge seda mõelda nagu kas või läbi selle prisma, et kui see oleks teie kohustus, et kuidas sellisel juhul tuleks käituda. Seda ei ole meil ette nähtud seaduses, et saaks teist vanemat kohustada lapsega kokku saama, kui tegelikult laps teda ootab ja tema ei taha. Et seda võib alati kahtepidi vaadata. Aga minu praktikas on mõned täiteasjad ikkagi on olnud. Selleks praegusel hetkel on 28 000 täiteasja menetluses, aga perekonnaasju nii palju tegelikult ei ole. Meil on perekonnaasjade numbrid, ma teile kohe ka näitan. Ma natuke ka kavatsen oponeerida. Aga kõigepealt siis, mis see kohtutäitur teeb? Kohtutäitur teinekord aetakse segamini. Kohtutäitur, sõna kohtutäitur tuleb sellest, et me täidame kohtulahendeid. Mitte sellest, et me töötame kohtu juures. Me ei ole riigiametnikud, mida kiputakse ka arvama. Meie ülemus ei ole president, ei ole prokurör, ei ole õiguskantsler, meie ülemus ei ole ka justiitsminister tegelikult. Tegelikult justiitsminister teostab ainult järelevalvet kohtutäituri tegevuse üle ja tema kohustusega ta vahendab nagu riigi kohustust, sest riigi kohustus on tagada täitemenetluse läbiviimine, riigi kohustus on tagada see, et see, mida kohus otsustab, ka tegelikult ellu viiakse. Aga mis meie probleemis ka teinekord on, et ega siis teate, et kohtutäiturid töötavad territooriumite järgi, nii nagu kohtul on 4 tööterritooriumi Eesti Vabariigis maakohtutel, nii on ka kohtutäituritel 4 tööterritooriumi ja meil on jurisdiktsioon ainult selles konkreetses tööpiirkonnas, nii et mina näiteks võin täitemenetlust läbi viia ainult Tallinnas ja Harjumaal, aga ma ei või teha seda ei Saaremaal ega Tartus. Aga lähme nüüd konkreetsemaks, vaatame kõigepealt elatise asju. Praegusel hetkel on mul menetluses 689 erinevat täiteasja elatise sisse nõudmiseks. Ja statistika on tegelikult kurb. 327 asjas nendest ei ole mitte midagi õnnestunud sisse nõuda. Jaa? Võib. Kas oskad umbes öelda, kui palju te olete kasutanud nende elatise võlgnike puhul muid sanktsioone? Aga ma kohe räägin nendest ka. Et igas kuus siis tuleb meil vähemalt 22 uut menetlust, jaanuarikuu oli eriti aktiivne, siis oli 37 uut menetlust tuli alustada, et tööd ikkagi jagub. Ma näitan siin teile ka võib-olla ühte sellist paar aastat tagasi tehtud statistikat, me igakuiselt seda iga-aastaselt ei tee, aga ega see ei ole ka, me oleme niiviisi 2-3 aasta vahega teinud, ega see tegelikult suurt ei muutu. Et vaadake, 62% võlgnikest ei ole töökohta. Siit võib ka ükskõik missuguses asjas võib sellest järeldada seda, et kui palju see täitmine võimalik ja võimatu on. Ma ei hakanud siia tooma tegelikult neid detailsemat infot selle kohta, et sellest 38%, kellel on töökoht, siis tegelikult kinnipidamisi saab teha ainult 20%. Töötasu ületab miinimumpalka ainult 20%. Aga statistika iseenesest täitemenetluses olevatel isikute kohta ei ole hea. Aga võtame nüüd siis, mis me siis teha saame? Mida kohtutäitur teha saab, kui seda elatist ikkagi ei maksta? Üks on vabatahtlik maksmine, teine on nüüd see maksmine, kui me oleme arestinud ära võlgniku pangakonto, meie büroos iga tunni aja tagant monitoorime, kas võlgnik on tööl, ehk siis kas töötamise registrisse tekib kanne võlgniku töökoha kohta. Iga paari päeva tagant kontrollime selliseid registreid, mis võiksid veel asjakohasemad olla, ütleme ka suuremad registrid siis korra nädalas. Kontrollime pangakontosid iga kord kuus, kas ei ole tekkinud kuhugi panka uut kontot võlgnikul, kuigi tegelikult pankadel on keelatud avada võlgnikele kontosid või peaks ära arestima kohe selle konto, kui ta kuhugi uude panka läheb. Nii et see sõel on meil päris tihe.
Aga nüüd siis riik see varem juba eelmise aasta algusest, paar aastat ikkagi tagasi, otsustas hakata elatise sissenõudmist intensiivistama ja mis siis meie kogemus selle kohta ütleb? Mida täitur teha saab? Täitur saab piirata võlgniku õigusi sellises mõttes, et kõigepealt piiratakse juhtimisõigust, võidakse piirata jahipidamisõigust, kalandusõigust, väikelaevajuhi juhtimisõigust saab piirata ja see näeb siis põhimõtteliselt niiviisi välja, et me hoiatame kõigepealt seda võlgnikku, kes ei ole, kellel on elatise võlg, me hoiatame teda ja ütleme, et kui nüüd palun selle aja jooksul ära ei maksa, siis me teeme kohtusse avalduse. Seda muidugi peab alati see sissenõudja, ehk siis lapse tavaliselt esindaja peab seda taotlema, aga kui see taotlus on tehtud, siis me esitame siis kohtusse, hoiatame, pärast seda esitame kohtusse avalduse piiramiseks. Selle piiramisega tegeleb tegelikult kohus. Meie lihtsalt kogume kokku materjali, see on üks päris suur pakk materjali, mis selle kohta tuleb esitada kohtusse selle piiramise taotlemise jaoks. Ja meie statistika on siis selline, et 79 hoiatust me oleme teinud praeguseks, näete, 10 inimest hakkas tasuma peale seda hoiatuse saamist. Aga ega nad siis lõputult seda ei tee, eks ju. Tavaliselt on see selline mingi ühekordne aktsioon, et nad saaksid selleks hetkeks selle vaeva kaelast ära. Ja kohtus siis, kohus on piiranud, enamasti küll juhtimisõigust, see jahihindlus, kalandusluba, te teate ise, kuidas see käib, eks ju, mina vähemalt kalapüügiloa võib osta SMS-i teel, eks, et seda saaks teha siis sellisel juhul, kui see on nagu tegemist professionaalse kalluriga, eks ju. Et siis 49 juhul on ka piiratud neid õigusi ja siis umbes 1/3 asus siis kohtumenetluse ajal midagi tasuma. Et see kohus on siiski inimesele Eestis veel selline natuke nagu kõvem relv kui kohtutäitur. Aga tegelikult ma räägin veel natuke sellest õiguste piiramisest, sinna juurde käib veel üks asi. Kohtutäituril on kohustus nende võlgnike osas, kes ei ole maksnud elatist, iga 2 kuu järel selle võlgnikuga suhelda ja teda veenda ja tööle asuma. Millega me ka päris aktiivselt tegeleme ja siin isegi Riigikohus ühes lahendis ütles, et see teema oli selline, et õiguste piiramine ja taheti piirata bussijuhi juhtimisõigust. Bussijuht ütles selle peale, et mis mõttes Maardu bussijuht, minu üliõpilased kirjutasid selle kohta kaasuse väga värvikalt, et mis mõttes praegu võtate mu juhtimisõiguse ära, aga siis ma ju ei saa mingit raha. Aga siiamaale ta teenis ju seda miinimumpalka, millest ka nagu midagi ei saanud. Ja kohtutäitur ütles, et mis mõttes, mine tööle, mine teise töö peale. Vaata, et on tegelikult tasuvamaid töökohti, töökuulutused olemas, eks ju. Riigikohus siis lõppastmist leidis seda, et kui kohtutäitur oleks pakkunud sellele Maardu bussijuhile Maardu töökohti, siis oleks võinud selle juhtimisõiguse piirata, aga see kohtutäitur pakkus sellele Maardu bussijuhile Tallinna töökohti. Et kohtutäitur oli liiga vähe selle juhtimisõiguse piiramise või selle käigus selle võlgnikule nagu ma ei tea, mitte toetuse, vaid sotsiaalse toe andmisega oli liiga vähe tegelenud. Eks. Et aga põhimõtteliselt on see nüüd meie ülesanne. Lisaks sellele peame me korra aastas selliste võlgnike osas, kes elatist ei maksa, korra aastas külastama tema elukohta, et selgelt kindlaks teha vara. See üles kirjutada ja arestida. Nii, kui see nüüd tuli, mina olen hästi kohusetundlik kohtutäitur. Kui see siis alguses tuli, siis me jagasime, meil on büroos peale minu veel 2 abi, me võime 3 siis võlgniki külastada selle eesmärgiga, et nendega kohtuda ja siis neile sõnu peale lugeda ja nende vara üles kirjutada, siis mina ütlesin oma abidele, palun minu pakk, minu piirkond, rääkasime elukohtade järgi ära, eks ju, minu piirkond. Igal õhtul, kui korraga välja läksin, võtsin abikaasa kaasa, ütlesin nii, teie ootate akna all seniga, kui mina lähen võlgnikuga rääkima. See oli selline detsembri-jaanuari selline periood. Mul oli pakis 20 toimikut. Ma ei kohtunud mitte ühegi võlgnikuga. Ma kohtusin 2 endise abikaasaga, kes küll ei olnud lapse emad, aga kes olid jälle need järgmised endised. Ja ma kohtusin paari kurva emaga.
Aga üldiselt tegelikult need elukohad, mis meil õnnestus välja selgitada, mis vähegi olid, ega seal rohkem kedagi ei leidnud ka. Et siit võib mida ma ikka vahest ütlen oma sissenõudjate, et kus midagi ei ole, seal surm ka ei võta mitte midagi. Need olid ka sellised volinikud, kellel vaata seda juhtimisõigust ka piirata ei olnud, mitte midagi ei olnud. Ja see, kuidas väga kurvalt see elukene neil veereb, et see on ikka päris kole. Aga hea küll, lähme nüüd lapsega suhtlemise juurde, nüüd ma siin natuke vist hakkan oponeerima. Et ma neid menetluse arve täpselt kokku ei loe, aga ma toon teile siin paar näidet. Loen teile ette. Kui me menetlust alustasime, oli laps umbes 4-aastane. Pärast täitmisteate kättesaamist hakkas pihta suurem retseptide, saatekirjade, rohtude väljaostmise kviitungite saatmine. Närvipinge, nohu, silmapõletik, põiepõletik, köha, adenoidid, oksendamine, kõhuvalud, lihtsalt põletikud ja nii edasi ja nii edasi. Kõik need väljendusid reeglina siis, kui laps kuulis, et peab isaga kohtuma minema. Lisaks kaebused täituri tegevusele, et menetluse läbiviimine ei ole võimalik, laps on siiani hirmul, isa raputas seda 6 kuu vanuselt vankris. Isa on last korduvalt seksuaalselt väärkohelnud, see on väide, see ei ole minu fakt, vaid see on seesama väide, mis selle juures oli. Kaasates teda tahtevastaselt oma sugulise kirja rahuldamise juurde, peksnud ema, piinanud lapse nähes koduloomi ja nii edasi. See on üks pool. See on absoluutselt täiesti tavapärane, see hakkab peale. Siis mul on siin üks teistsugune näide. On selline. Siin selles asjas oli siis kohus määranud kokkusaamise, et ta peab kohtuma siis X päevadel nädala sees hommikul kella 8:30 kuni 19:00. Ja siin oli ka ema see murelik pool. Sellepärast, et selle pinnalt, mis kohus oli määranud, arvas isa, et tema võib selles ajavahemikus igal hetkel välja ilmuda. Ja ka mitte ilmuda, kui see talle ei sobi. Ega mitte 8:30 kuni 19 nendel kindlatel päevadel, vaid siis, kui talle parasjagu pähe tuleb. Nendel päevadel. Ja emal oli tegelikult selle juures mure see, et ta peab tööl käima. Ja ta peab teadma, kas ta viib lapse lasteaeda või ei vii. Ema ei saanud istuda päev otsa lapsega arvata, et oodata, kas see isa nüüd järsku tuleb või ei tule. Et see oli, või siis järsku tuleb kell 8 ja toob lapse tagasi kell 1, on. Et see oli see mure. Et siit on minul mure selle asjaga, et neid resolutsioone väga täpseks ajades tegelikult teinekord tuleb elu vahele. Näiteks on üks resolutsioon, mis ütleb, et see on muidugi võib-olla natuke kohtulohakus ka. Isa võtab lapse peale kooli reedel ja toob tagasi esmaspäev. Aga mis me suvel teeme? Sest suvel on ju ka, ette nähtud, võtab kooli juurest peale kooli ja viib esmaspäeva hommikul kooli tagasi. Mis nüüd suvel saab? Nüüd on 2 poolt loomulikult, sest ema ütleb, et aga kuna suvel ei käista, sealt kooli juurest võtta ei saa, järelikult ei saagi kokku. Eks? Isa jälle ütleb, et ma võin ta kooli juurde viia, las see ema toob ta kooli juurde ja viib sinna kooli juurde, võtab sealt kooli juurest pärast ära, on ja. Nii nagu siin enne perenõustaja ütles, nendes asjades tegelikult on kannataja laps ja see laps on see, keda väntsutatakse. See laps, kelle kohta öeldi, et isa teda seksuaalselt väärkohtles, tehti ekspertiise, mida iganes. Ta pidi kogu aeg, et ta lõpuks saigi ta tegelikult selle diagnoosi. Sest kogu selle 4 aasta jooksul, mis see toimus, kogu selle aja jooksul tegelikult pinnati last. Kõigis nendes asjades jääb kannatajaks ainult laps. Sellepärast, et vanemad elavad enda viha selle peale välja. Teinekord maksaks mõtelda selle peale, et kas te oma lapsele, kas seda tegelikult tahetakse teha. Sest see on see elu, mida meie näeme, seda kohus tegelikult isegi pahatihti ei näe. See elu on nii julm. See, kuidas ema on kodus last peksnud ja ütled, et sa astud praegu autost välja ja ütled, et isa peksab sind kogu aeg ja sa ei taha temaga sellepärast saada kokku. See, kuidas moodi lapsele lubatakse, lapsi ostetakse ära, eks ju, et oi, ma ei saa praegu, mu pea valutab, ma ei taha minna. Ja siis, kui tegelikult hakata rääkima lapsega, siis ema lubas mulle osta selle mänguasja.
aga ma ei lähe isa juurde, kui isa mulle seda mänguasja ei osta. Küsimus tuleb perest, eks ju. Ja kui minu käest küsib keegi, kas ma kuidas me saaksime seadust muuta, siis seadusega me kultuuri muuta ei saa. Seadusega me halba kasvatust, seda sama taustaperede tegemata jätmisi, seda me seadusega muuta ei saa. Ma võin käed püsti tõsta ja ütlen, ma olen täiesti jõuetu. Siin see järgmine slaid oligi selle kohta, et kui varem olid need liiga nagu üldised, need kokkusaamise resolutsioonid, need on liiga detailsed, tuleb elu vahele, jälle on pahandus majas. Ja siis üks selline tähelepanek veel on, et meil on hästi palju pahandust tegelikult, need lapsega suhtlemise asjad on kõige suuremad kaebamise allikad, absoluutselt kõige suuremad kaebamise allikad, nagu ükskõik kumb pool, kogu aeg jätkuvalt, eks ju. Aga selle juures peab alati olema ka sotsiaaltöötaja selle kokkusaamise juures. Sotsiaaltöötajad on läinud oma tegevuses palju leebemaks, sest varem nad lõppesid tööpäev kell 5 ja pärast kella 5 ja nädalavahetusel nad mitte kuhugi ei tulnud, eks meil ei olnudki võimalik seda kokkusaamist üldse organiseerida. Nüüd nad ikkagi natuke juba tulevad ja siis me just üks päev ütlesime abid mulle, et kuule, nüüd me oleme nii kaugel oma seisuga, et meil on igaks nädalapäevaks nädalas vähemalt 2 lapsega kokkusaamist. Et arvestage palun natuke sellega ka, nad vanemad, et meil on ka pered. Et me ei saa igal hetkel kohe, nii kui te astute uksest sisse, kohe me ei saa tormata. Et meil on ka pered, meil on ka kohustused vanematele. Aga aitäh!